5 November 2024. Jojo ngiler terus dan ada peradangan gusi belakang di sisi kanan dalam mulut. 8 November 2024. Diputuskan sekali dan cabut gigi setelah di hari sebelumnya diberi anti radang untuk mengurangi peradangan gusi. Gigi penyebab masalah. Setelah dicabut, diberi obat ijo supaya cepat sembuh. Sisi satunya hanya di-scaling. Gigi yang dicabut sudah rusak, sekaligus dilakukan pembersihan telinga dan potong kuku. 8-10 November 2024. Jojo sudah makan normal, sudah lincah dan tidak ngiler lagi. 10 November 2024. Gusi Jojo kempes. Jojo sudah ganteng, sehat selalu Jojo.